tere, mina olen Kadri. Minul käib Tera koolis 2 last. Poeg käib esimeses ja tütar käib 5. ja 3. laps on Tera lasteaias. Ja selle aja jooksul, mis meie lapsed on Tera koolis käinud, ma olen päris palju pidanud sõpradele põhjendama, et miks me oleme selle valiku teinud nagu erakooli kasuks. Ja see aeg on toonud kaasa nagu küsimusi enda jaoks ka, et miks. Ja iga kord, kui ma olen nagu selle üle juurelnud, siis ma olen alati saanud ka selle vastuse, et miks see valik on ennast õigustanud. Keegi kunagi võrdles seda Tera kooli nagu startup'iga, et sa ka alguses ei tea, kas õnnestub või ei õnnestu, aga sa otsustad usaldada ja siis sa nii-öelda investeerid ja siis sa loodad parimat ja kui sa aeg-ajalt saad märke sellest, et see nagu realiseerub, siis see kinnitab seda usaldust, mis sa oled siis nagu kinkinud. Et minu jaoks nagu täna on veebruar, on ju, 12 veebruar. Täna ilmus Eesti inimarengu aruanne ja mis on hariduse teemaline. Ja kui ma seda loen, siis ma saan aru, et mingid suured muutused tuleb teha haridussüsteemis, aga kui vaadata seda nagu riiklikku tervikut, siis see tõenäoliselt võtab nii kaua aega, et isegi minu 3. laps on vahepeal täiskasvanuks saanud. Aga Tera koolis mulle tundub, et neid asju saab kiiremini teha ja siin on inimesed, kes juba ammu mõtlevad selle peale, et kuidas kasvatada täiskasvanuid selliselt või lapsi selliselt, et neist saaksid täiskasvanud, kes oskavad mõelda oma peaga ja kes oskavad ennast juhtida ja kes ei karda eksida ja kes julgevad uusi ideid välja pakkuda ja, ja kes ei heitu sellest, kui miski ei õnnestu, vaid lihtsalt proovivad uuesti ja muudavad midagi ja küsivad abi. Et ma väga usun sellesse ja ma arvan, et see on tulevikumaailmas palju olulisem oskus kui see, et sa saad öelda, et mul on kõik 5 või kõik 8 või kõik 67, mis iganes. Et see, et sa oled enesekindel ja et sul on inimeseks olemise oskusi, ma arvan, et Teras on selleks väga suur